ko thepai. Rong ber rong thak asarpi mar atum kachethan tang, phlup te nang arjun longle pu he ko. Pining ke he. Ruling party kerem lo tang he BJP atum ke. Oh no! Pining ke lasi independent candidate ong re lo. Lahai ko. APHLC aphan keparemji aphan lo. Ruling party atum jat pen chepahai aphan lo diko lahai ke. Policy lo bang tahu. Rong asor kachethan. APHLC hai-et lo lapen haivekpo. Haidetlo te J I Kathar aphansi CEM anghoi kepiji tang sar. Kosonlo nangli mathapo labangso alam angbong? Oi thepai. Pining thu ke opposition party atum ta kom ke ko de. APHLC pupu atum ta he. Ingtang pik le ma ko. Ba ko de. Ruling party atum phere set ma pu he. Oh no! Ba, komirok. Opposition party atum ta la-an kangtang lo pu he. Ruling party atum phere set kom ke he ko ante latum ta. Ba ko thepai. Rong ber rong thak asarpi mar atum kachethan tang, phlup te nang arjun longle pu he ko. Pining ke he. Ruling party kerem lo tang he BJP atum ke. Oh no! La APHLC torch light pupu atum ta he. Ingtang pik pu le ma ko. Ajakong le kangtang li he. A party si kangtang pu jat he. Kom ke ta ho latum ta. Pining ke latum tong hai thori ma pima. Eh, kalang phe komirok. Eko laso ateng pute. J I Kathar lo ko CEM kechui ke ante. Wow! Shh. Do joi te ko thepai. Asi patheri. Kali pute he ko thepai. Ruling party atum thurpak pu. Ai ko monit ke nang ta di. Hanso puthek lora dit agrang pangnim hak nangji le ko nangphan ta kai mata. Pining ke lasi independent candidate ong re lo. Oh no! APHLC aphan keparemji aphan lo. Ruling party atum jat pen chepahai aphan lo diko lahai ke. Policy lo bang tahu. Luduri lo nesi chinilo. Ai komirok. Chinidun tapi he bhai nang ta. Kopi aphan komirok ante independent pathurdun pa ong re ke. Oh no! Ai tema. Lu ke lu. Piklang ko thepai di nang ta he. Si puthek lor tangte ta chut vok rang pangnim hak verang chile ko nangphan ta kai mata. Oh no! Ai ko. Monit ke nang ta kai mata sok utver le di. Ne kachini ne si nangkarju mati komirok. Kopi apotsi independent a candidate kethurdun ke ong re lo. To nangthan tha to. Ho, ne nangthanpo ho. Non ephong, Doctor Tulsiram Ronghang, doctor amen kacharju thuji aphan CEM anghoi kachingni thuji aphansi independent pathurdun re lo, lasi pining ke independent a candidate ong re lo diko thepai. Oh no! Piklang di. Ai ko ba. Oh no! Laso tuli bhai ta kom ke ko di. Politics ke thek pame ko la ta monit ke he. Ai ko thepai. Tangka politics chole. Ne ta thek lo lason ke. Kalang ke kalang lo he. Ai komirok. Laso tuli bhai non ephong CEM anghoi kachingni thuji aphan tong. Pachu Hamren along ta file nomination dam ahut APHLC candidate aphan ardo paludun longledet pu. CEM anghoi kachingni thuji aphansi policy keklem lo ma ko lalo ho. Kalang lo diko thepai. Lake ajat pen noi. Emek reng lor pen sitame nang arlu krakji pu ajat lo keklem. CEM anghoi nohok pen ta longnang pu diko lake la-an melo jo. Pirthe thang na chinine lo. Oh my God! CEM anghoi kechelongji aphan lok a policy keklem kethek apot tong doctor amen kachelong ma ko lo ho. Kalang lo diko thepai. Choklo jong hele sor sar ta lapu anver le. Chethan aling sita regional party lo diko thepai ke hai pu hu. Itum ajan sita candidate along damra ithe thini alam arjudem ma ko thepai. Wow! Non MAC election komatsi kehai ma, haidet te kopisi keklemde ma arjudam rai si nang ma. Dam nangti ho, ne ke nangchedon lo. Sita tangka kelong aphan le bor-i tu de, lam karjuju ta. Oh no! Oh, kardom sir. Nangli rat atum aphan asapso nangli methang akai alam mo chethan chon ma? Oh, chethan nang. Ne men ke Ding-o. Sita sarpimar atum nangke-ir ke Modi pu cha. Oh no! Akethinei lo. Amatsi ne ta Modi pusi kachethan undun. Lasi Nemen ke Modi lo, BJP a-leader lo. Tangte neli ithe alam nang-arjuthulang nanglitum aphan. La kaprek kaprek alam, hemprek alam nang-arjudet nang pusi nangchethan o ahi detlo ko la. Merok itum aphansi ulta alam nang-arju rong lo la. Oh no! Nangchethan phuti ho, thalang ho. Ne nang-arjudelang. Nangtum ke koson news pensi kevanglo non nephan nangkarju ke? Eh sir, netum ke arnivang klangkle news. Hopta pen nini thom pen keklang news pen ho netum ke. Lasi a-channel amen ta arnivang klangkle pu news henlo sir. Oh no! Oh, putha kopi alam lo nephan nangkarjupo ke nangtum ha? Sir, non ephong nanglitum BJP atum haivekji pusi rong asarpimar atum kachethan. Ahok lo ma laso alam ke? Haivek puti ko lasi rong asarpimar anta kachethanlo. Osomar the-i the-a anta chethanpo ho, moneng aningkan a-election abangke. Nangtum BJP aphan lapu-an ning kachethe tangte le kopi pusi Karbi Anglong hemprek van thekthedetlo sir? Oh no! Karbi Anglong hemprek le ko la nangkejoi le. Nang ta piso en-on hemprek damnon. Ne ta piso enlo hemprek damlo la anvetlo. Sir, angmung cheveng muchotchot atum kachethan. Non aphong ke APHLC si haivekji pu alam ahok lo ma? Konatsi kehai pu mati ko. Pining ke independent a-candidate ke-ong ret kopilo lake? Chini ma chinine? Oh no! Chinine sir. Kopi apotsi pining Karbi Anglong independent a-candidate e-ong arelo? Aningkanvang ke la-an ong-e. Pining te homosti isi along ta banghini bangkethom lason ta dodo ho independent a-candidate. Policy lo ti ko lake. Netum rempo dokdok lote latum a-ticket namdun lapji aphan do. Oh no! Ai ko Merok, nang nangkethan ateng pen ahok lo bhai. O, neke laso alamsi ningje thudetlo. Anta paklangre de laso news ke. Oh no! Paklangklelo ti sir. Je hep le nangthap chomnon ho, thang alam avelo. Rong asor kachethan. APHLC hai-etlo lapen haivekpo. Haidetlo te J I Kathar aphansi CEM anghoi kepiji ta sir. Kosonlo nangli mathapo labangso alam angbong? Ai, komarli. Nangtum ta okso luk alam nangthan areret ong. Ahok lo ma laso alam? Bang rong asor chethan arjun longveklo ma nangtum? Cheplang ble ko thepai pining a-candidate. Rong asor kachethan alam, bang chethan dangpre alam anta thangta chechinidunde pin manghu kemanghu tong-un thaplo. Oh no! Sir, nangli ke kemanghu ketong-un thap pen lok le nangtehang chepakangdun-un de. Ai komarli. Ajat non sita neke nangtum angno lam nangchethandundetlo. Netum kehaiji a-policy anta nangtum angno chepaklangdun laplo. Sita laso news paklangdet ri de. Oh no! Paklangklelo ti sir. Pamu lapu cameraman ni pu asonsi. Je hep le nangthap chomnon ho, thang alam avelo. Ako arnivang keklang vera news kali lake. Ahut adak pen keklang arnivang klangkle news thulang le. Mo mantune election pajutdet ahut paklangpo. Pocket le nangthap le nangthap netum klem ling klempo lake.